wyt ti eisiau mynd nôl wythnos nesaf? Ie. So ni'n passionate iawn am datblygu, a'r holl tîm i datblygu. Fel arweinydd a tîm o managers, dyn ni gyd yn cael gradd mewn early years, a mae hyn yn bwysig iawn oherwydd mae'r passion dyn ni'n cael, a mae'n triclo lawr trwy'r ranks i gyd. Mae pob member staff yn cael maen nhw'n cael choice, maen nhw'n cael choice pwy cwrsus maen nhw'n moyn mynd ar y blwyddyn. Mae rai pobl yn moyn gwneud pethau gwiniaeth, ydyn nhw. So, yn y supervision, yn y plays yma staff yn cael dywys pwy cwrsus neu pwy ffordd maen nhw'n moyn mynd. Dwi'n gwneud lot o pethau ar-lein, lot o gweithgareddau ar Zoom gan Pacey neu blynyddoedd cynnar Cymru. Dwi'n licio cadw'n llygad am beth sy'n datblygu yn y byd o'r gofal plant, sy'n rili dda i ni. Dyna ni'n lwcus iawn gyda'r hyfforddiant dyn ni'n cael o'r cyngor, a mae'r tîm yn bwydo nôl mewn briefings, beth maen nhw wedi dysgu, beth dyn ni'n gallu wneud, beth dyn ni'n gallu newid, jyst i gwneud yn siŵr bod pethau dyn ni'n gwneud yn perffaith. But this is really handy. Do you think you could manage this? Os mae cwrsus gyda ni fynd a dechrau deg, neu mudiad, neu local authority, neu even Welsh Government, ni'n mynd ar cwrsus nhw nawr. Wedyn ni, mae un member o staff yn mynd, mae un staff yn mynd, a mae'n dod nôl wedyn ni a siarad ni fel staff a feedback sheets i gweud y gwir i ti. Ni wedi creu rheol newydd, so rhaid i pobl dod â un peth nôl o hyfforddiant, jyst rhywbeth bach dyn ni'n gallu newid, jyst i newid y practis dyn ni'n cael. Mae yna barriers gyda hyfforddiant fel os oes rhaid i ni edrych ar ratios. Mae'n gallu bod yn galed fel tîm i cyfro ratios. Hefyd, os mae'r hyfforddiant yn y nos, mae'n bwyta mewn i amser y staff, mae'n bwyta mewn a mae'n galed iawn. So, dyn ni yn rhoi yr oriau nôl, neu falle os ni'n talu am y hyfforddiant. Oh, there's a beautiful smile. So i ni fel one-man band, mae'n just ni sy'n gallu wneud y training, a ti ddim yn gallu wneud pob peth, ond hefyd, os mae rhywbeth yn digwydd yn ystod y dydd pan ti'n gweithio, mae'n anodd neu ti ddim yn posib i wneud o. So mae'n rhaid i ti dal fyny os mae pethau wedi cael eu recordio neu colli allan. Heblaw os da chi eisiau rhoi diwrnod heb cyflog neu ti'n troi y teuluoedd i ffwrdd y diwrnod hynna os mae'n rhywbeth bwysig. Ond mae'n her i ffitio popeth i fewn.